ko̱o̱p Agwelek ɛn wut ɛ ket wän. La la Agwelek. Gɛ ber a wä mier cɔl. Kä jɛ ber yi kɛ buŋ jäŋ mun wä kɛni. Kɔlɔŋ wä kɛl a kuɔp piny cɔl. Mana jäŋ a kith yup a gɔɔc pɛth Agwelek a kith yup a gɔɔc. Ka gɔɔc Agwelek pɛth kuɔp piny cɔl a nyak itani. Lana yu nyäk a di ka Agwelek a nɛnɔ wa Agwelek ber a wä mier cɔl. Yu nyäk a di ka Agwelek. Ka kuɔp cɔl kɛnɛ piny a ŋɛ wä ka Agwelek. Kuɔpni pɛth diɛ cɔl ba yiëë kuɔpni. Kuɔpni ba lana buŋ piny cɔl ma ŋɛ wä ka Agwelek. Agwelek zɛɛr bɛ cɔl tɛɛk di ciaŋ. Agwelek kɛɛt ba jiɛc piny cɔl kɛ lam Junub Sudan. Agwelek kɛɛt a gök tɛk rim rɛth kuɔŋ ba jiɛc piny cɔl. Ɔlä kɔn kuɔp rɛth cik a piɛm yi. Agwelek kɛɛt a kɛɛt mi̱i̱ri bɛ kuɔp piny cɔl. Agwelek kɛɛt a kɛɛt ki jäŋ bɛ kuɔp piny cɔl. Agwelek a ber di ciaŋ kɛ ba nyäk jäŋ kɛ yɔl a Islam kuɔp kɛ kɔm ka kuɔp Islam. Lakin Agwelek kɛɛt mi̱i̱ri bɛ kuɔp piny cɔl. Ka ben yi bɛ wä col. Ka Agwelek guɛc ji̱n, Agwelek gɔc yi. Yi gɔc cɔl. Lan Agwelek gɛ ber a wä mier cɔl. Lakin kɛ lɔŋ yi nyäk ka jäŋ bɛ kuɔp piny cɔl. Buŋ thäpä mɔ gɔc Agwelek lan käc a ber Agwelek gɛ wä mi duɔk Agwelek kalas. Yi dee nyäk yi käc a wä mi duɔk Agwelek. Kɛ bi nyäk jäŋ. Kɛ lɔŋ yi käl a kuɔp piny cɔl. Kɛ bi nyäk jäŋ. Gɔc mac yi käc a käl jäŋ käc a nu duɔk Agwelek. Wä kɛ lɔŋ Agwelek wä bi kuni ka bi bɛ kɛ di yin. Kalas wä Agwelek cay ji̱ mi gi̱i̱ kɛnɛ cɔl bee wä kɛnɛ Agwelek ay. Ji̱ mɔk cam kɛ käl a kuɔp piny cɔl. Wä cam yi̱k da hak gɛ nyak ɛ jäŋ. Jäŋ mɔk ɛ nu ber wä mier cɔl. Dee kɔlɔŋ gɛ nyak ɛ ya nak diaar wä gɛ nyak ɛ ya pi̱i̱c i̱. Aŋɔ nyak wä kɛn. Agwelek cɛ la cay ji̱. Lakin ka ben wä ka Agwelek ɛ ŋɛ wi̱i̱ wä kɛnɛ da gɛ dhiɛ mi cɔl mɛn wä ŋɛ wä ka Agwelek. Kuɔpni ba kɛ wi̱i̱ cɔl lanɛ pɛth dhiɛ. Kuɔpni ba kɛ wi̱i̱ cɔl. Wä ben a dhäl kuɔp wä kɛ wi̱i̱ cɔl ka ben. Lanɛ kɔlɔŋ wä nyäk ka jäŋ a thɛ ti dɔɔc lakin wä nyi bi wä gɔc Agwelek. Wä gɔc Agwelek kɛ nyiŋ piny cɔl i̱ da piny mɛn wä ŋɛ wä ka Agwelek wä Agwelek a gok fäcäl wä ka ko̱o̱p a kil ma mɛn a cɔl a fäcäl kɛ dhɔk buɔ̱ny caŋ a yan ŋan nu kɛ ɣɔr kuɛtdɛ. Agwelek ber a wä mier cɔl da nu mɛn gok fäcäl i̱ ber a wä mier cɔl. Agwelek ber ka tuac a dɔŋ a thayar dhɔk dukäl Agwelek. Puɔth cɔl ben ba tiɛk yi̱k ɛ tuac. Ɛ ŋa̱n a tiɛl kɛ yuɔ̱ny lɛm cɔl Agwelek ya kɛɛt ɛ kɔn. Agwelek wä go̱o̱k fäcäl ɛ wi̱c ji̱ mɔ a ra̱ŋ kɛ dhɔ buɔ̱ny kil ma mi fäcäl ɛ ba ra̱ŋ wɛn kɛ dhɔ buɔ̱ny. Kɔlɔŋ Agwelek wä yuut wi̱i̱ kil ma mɛn ɛ cɔl a fäcäl. Danu mi go̱o̱k fäcäl ɛ ber ɛ ilam ikɔn. Käc ɛ ber Agwelek di ciɛŋ da jäŋ mi ber ka̱cni. Ba Agwelek ɛ ber ka̱cni. So käc ɛ duŋ maak Agwelek wut ba kɛ dhupɛ kɛɛt kuni kɔlɔŋ wä käl ɛ kuɔp piny cɔl. Now jam ku wä dhuk rup thaakɛt. Nyak wun ka Agwelek. Wu ba IO kä wu nyak wun ka Agwelek wu ba NDM. NDM ka nyak ɛ Junub Sudan nyak ɛ kurasi. Kɛ kɛt ka miri. Agwelek ka gɔɔc i̱ ba NDM. Agwelek nu gɔɔc i̱ ba wä col. Siasa mɛn ɛ duat wu guɔk Juba cɛ mu i̱ wu yiëë kuɔm nu yiëë Salva Kiir kɛn i̱ wu nyak wun ka Agwelek. Wä Agwelek go̱o̱k a isolate ba kɛn i̱ NDM kɛt ka mɛn i̱ kɛt ka Agwelek. Wu yɔl ɛ i̱ miri Juba. NDM yɔl ɛ miri Juba. Jak mi wi̱i̱ ran näth ba i̱ miri mɛni. Gɛn ɛ jak miri mɛni. Wu bi wu bɛ kuɔp. Wun puɔ̱ny liŋ ciaŋ kɛl Juba wu kɔp kuɔp piny cɔl. Wu jɔk NDM Juba. Kɛ i̱ miri mɔ gɔɔk i̱ miri buŋ kuɔp piny cɔl ma liŋ i̱ dhɔk wu ciaŋ kɛl cɔl. Wun puɔ̱ny kɛ muktab mi Salva Kiir ka pɛ Salva Kiir piec wuk ni mer cɔl ɛkɛ. Salva Kiir nu puɔ̱ny nu piec ciaŋ kɛl. Ɔla Padaŋ nu puɔ̱ny nu piec. Wu ber i̱ mi̱i̱ri kuni wu ba mi̱i̱ri wu kɔmɛ kuɔth siasa. Wu ba hak mi̱i̱ wun. Lakin ka ben wun cɛ mu bi wä yɛ bi cɔl mɛ kɛ ba ŋun ki piɛt. Agwelek a dual yi wu ŋɛ wäk. Kɛn nɛ dee Agwelek na ba kɛn ŋɛ ba wäk. Cɔl kui̱c wä ki dha mɛn a kur kɛn. Da askari mi lam a kɔl ni ciɛŋ mi nu lam cɔl mi kur cɔl. Mi NDM. Da askari mi Tiger mi nu lam cɔl mi kur cɔl. Cɔl ba dhɛɛk mi nɛn yi wun kɛn wu yaba wu da det sukan. Wu da ji̱ mi go̱o̱k wu support. Lakin wu da ben ki nyiŋ cɔl a cɛn wu yut wu support. Lan a yut wu Juba kɔn ba kuɔm mac guɔk. Ŋan a yɛ buŋ jiɛc Juba kɛn mi wäthi mi nut buŋɔn. Ben a kaap jam wut i̱ ciaŋ. Wäl i̱ ka̱a̱l wä ki ci ŋun. Wu jɔk SPLA-IO. Lan a yi wu buŋ jiɛc. Wäl i̱ ka̱a̱l wä ci ŋun Malakal wu IO mi cɔl. Yɛ kɔk IO mi cɔl. Wäl i̱ ka̱a̱l wä ci ŋun. Ma fath mi many a ka̱a̱l wä ci ŋun. Lan a yi wu buŋ jiɛc lam cɔl mi nyak. Yi wu buŋ jiɛc mi nyak. Wu ben a dhäl wun Salva Kiir lan yi wu buŋ jiɛc. Dee wut a ben i̱ cɔl kini Agwelek a ŋɛɛw wäk kini da piny mɛn wä ŋɛɛw yi̱k ɛ wäk. Wä gɛ dhal a leny. Wä cɔl ka pi̱th i̱ kɛ dee ciaŋ i̱ cɔl a ben tɛɛk ciaŋ a cɔl wä thieen kɛn a ben Agwelek tɔk kɛ Malakal cɔl a ben cɔl a naak dee guɔk kɛ Malakal. Asa ka ben Agwelek kɛ Malakal asa buŋ cɔl mi näk ta̱a̱ni. Anɛn wu bi bä kuɔp kɛn ma cɔl ni cɔl a naak jäŋ a Padaŋ. Aywa, tamam. Ben a gi̱th a min kalas. Gi̱th a min tamam. Cɔl ka naak jäŋ a Padaŋ kä ba näk a Pucɔk. Abu Cok nu ben ca̱ŋ kɛl kä yiath. Yeth miri Abu Cok gɛ ba gini fia̱a̱ däk ka cɔl gɔc yikɛn a can gɛ dhäl kɛ gɔc Agwelek. Buŋ Abu Cok ma bi ca̱ŋ kɛl. Ɛ kädi ka kɛ ikɔn ki de babat ka cɔl gɔc gɔc yɛ a can Agwelek buɔk yikɛn. Dha mɛn nyi bi ɛ ba kɛl bäth ɛ ba muɔthɔn nyi ja ben cɔl gɔc ci ka kualɛn. Kuɔm ni ba da wä lɔny. Kuɔm ni ba da räth. Kuɔm a duat wä lɔny ŋɛ wäk kini wä lɔny ba nyak jäŋ ma wi̱c ka nak jäŋ. Wu ba näk a Abu Cok. Wu näk a muɔthɔn mi jäŋ. Ɛ muɔthɔn mi cɔl a ba luny kɛ bi lip. Ma muɔthɔn mi cɔl a di luny kɛ bi lip kä thɛri kɛ mɛn a nak wu jäŋ. Pɛth Agwelek kɛ nyak. Lana Agwelek nɛn a mɛn a. Agwelek nɛn a Abu Cok. Di ciɛŋ wu ben Abu Cok ki de babat. Ki ka ki yikɛn. Gɛ ba piabic gɛ ba miɛ ka cɔl gɔ gɔc yikɛn. Ka Agwelek ku dhäl gɔc a benɛ di ciɛŋ wu ben a wä kɔɔk ɛn Agwelek yi nyɔn kɛ la di tiam jäŋ. Lakin Abu Cok nu pany ben wu ca̱ŋ kɛl. Buŋ Abu Cok ma pany ben wä ki de baba ca̱ŋ kɛl ka cɔl gɔ näk yɛ. Näk mi na naak jäŋ mi ni di ciɛŋ ba näk mi daa kɛl ca lip. So wu cɔl lɔ wut ba luny kɛ bi lip ka nak dha mi wu ma nyu luny kɛ bi lip kaman. Lakin wu nyu biɛ bi cɔl lɔ lɔny. Yo lɔny bɛ bil pam ki röth kuɔŋ. Wu kä kɛ dhɛ bi nyak jäŋ wä Abu Cok nu ben wu Salva Kiir nu ben. Ben a gaw galat mi wun a ciɛ ni kɛ Malakal. Cɔl a näk kɛ nya nak cɔl. Cɔl kɛ nya nak ɛn. Cɔl a kut. Räth kut. Ji̱ bä ka rɔm ya gɛ ba wär col nyu wär col mɔk a thɔn gɛ di luny kɛ bi lip jɔ dɔŋ jäŋ di luny yik ɛ nak. Jäŋ a dhɛl yik ɛ nak. A dɔk a ba kiw bäth. Nua näk kaman. Mɔ thɔn mi nua näk kɛ Malakal. Nua min a yɔl imiri gɛ kut lanɛ nua min a yɔl imiri ba lɔk. Lanɛ nua kɛ la nak mɔ thɔn min gɛ näk a mɔ thɔn in. Ba mɔ thɔn mi nua ubi. Uluny kac gɛ col. Kɛn a yot i̱ dhɛ dee cɔl. Ba da nyak leny gɛ ba da luny gɛ dee gɛ yaba räth kuɔ̱ŋ ka naak gɛ dha kɛl gɛ ka ba cɔl räth kuɔ̱ŋ. Ka naak gɛ dha kɛl gɛ ka ba cɔl wä lɔny, wä lɔny ba cuk nyak, wä lɔny ba miri. La di cäŋ wä ben Abu Cok ki di babat ben wä nyak wa Agwelek. Ya luny kɛth ka yaba ji̱. Ji̱ mɔk ba tiɛŋ man mi jäŋ. Pɛth tiɛŋ man mi miri, tiɛŋ man mi jäŋ. Ji̱ mɔk yik di muckila jäŋ. Ya kɛth ya yɛ bikɛn. Ka wä ka bɛ kɛt jäŋ ka jäŋ näk yi wä naŋ mi rac. Ki bɛ kuɔp nuaŋ mɔk a näk ɛ Malakal ki bɛ kuɔp cɔl mɔk a näk ɛ ba liny badi. Liny badi ka nyaki. Ma yɛ ba ci wä kɛth wä yɛ ka bɛ cuɔl SPLA-IO kɛn kɛth wä bɛ näk, kɛth wä bɛ näk, kɛth wä bɛ näk jäŋ. No. Liny mi nyak SPLA-IO ba liny thiathɛ. Lakin liny mi na nak wä nuaŋ ka bi kɛl Malakal pɛth liny thiathɛ. Ba liny gabila. Wä nuaŋ mɔk a näk Malakal gɛ näk jäŋ gɛ ba wä nuaŋ gɛ nu naŋ gɛ ba miri. Wä cɔl mɔk a näk Malakal gɛ näk gɛ ba cɔl. So kɛ lɔŋ da dha mɛ kɛ bi nyak jäŋ mɛni ba muɔthɔn a kɛ nyak jäŋ mɛni pɛth miri pɛth Agwelek ɔl pɛth IO. So ya kɛth. Ka ji̱ mɔkni a dua nyak jäŋ. Ka kɛ yap yɛ kɛ na wä ma kɛ yot ka ya kɛth ka jäŋ gɔɔc yi wän. Kɛ pan cɔl a Adaŋ. Ka yuɔk yuɔŋ kuni ka ya dɔɔk kɛth ka ya ka biöm nam. Pa bil luk. Pa mu tɛk tɛk ɛn a ba ŋɔŋ lual yak Adaŋ. Ɛn a näk cɔl Malakal. Pa bil luk ɛn a ba ruɛŋ. Bil luk ɛn nyi ka ilay video o cɔl gɔ guadɛ cɔl ba nya gat. Ya ka yap kal. Ya ka ya da bas. Ji̱ mɔk ya ka yap ji̱ mɔk a mɔk a da nyak jäŋ. Pɛth ji̱ mɔk a da nyak miri ji̱ mɔk a da nyak jäŋ. Jäŋ a Padaŋ pɛth jäŋ ben jäŋ a Padaŋ. Kɛn a yot ɛgɛn. Ya kɛth ka ŋɔŋ lɔl ya gɔc yɛ. Ka jäŋ wä kiw kiw ma rac ben. Kä mu 80 a thɔw. Leny miak kɛ kɛn. Ka ya ka pa bil luk a biöm nam. Ka 230 wä thɔw kuni. A buɔk jäŋ Malakal di ciɛm cɔl ba dhal kɛ tani guɔk a ya kɛɛrɛ. A lithi leny ka nyaak kɛ ŋan jal. Lanɛ a yut ya kɛn Agwelek ba gɔc, Agwelek wä gɔc adi wä Abu Cok nu gɔc. Abu Cok nu ben de babat ji̱ mɔk di gɔc ba cɔl a dul nyi kɛ lip wä kɛc kɛ di col yiken lakin kɛ ca kiw ni tiɛŋ man. Kɛ ca gɔc ni tiɛŋ man kɛ cɔl Olɔny. Olɔny ba cuk ben bil pam. Wä kɛ bi nyak jäŋ. Kul kul. Lana leny mɛn nut ka America kɛn nɛ leny nyi na dha kɛl nut. Kɛn bee mi pay da ganun jäŋ mɛn a näk cɔl kɛ Malakal lɛ gɛ di cɛ ka ma ganun lakin ganun buŋɔn. Ba dola mi kɔmɛ ni kɛn sin bɛ sin. An eye for an eye. So kɛn a li̱i̱thin kɛn Agwelek ba cuk luth leny mɛni. Lana Agwelek ba mi̱i̱ri kɛ wukɛ kaki. Lana ji̱ mɔk a näk cɔl gɛny ci ka kuɔp jäŋ a kɛn kɛ ba sukur ji̱n. Wä col nyi yuri bɛ tɛ thuk dhɛ dɛ wä gɔc a mac. Ya sukur ji̱ a naagi. Wä col nyi yuri japu wä gɔc a mac. Ya mijrim a naagi. Wä col nyi yuri bɛ rakal dhok wä gɔc a mac daka ik ya nua naagi. Wä col nyi yuri ja mac nam wä gɔc a mac peth mi̱i̱ri nyak naw. Ba muɔthɔn mi jäŋ a puɔth dɛ. A luny a kɛ yɔp thiɔw. Kä ji̱ mɔk a da̱a̱ leny kɛ mɔ thɔn mi jäŋ. A kiw jäŋ kä kiw a rac dɛrɛ a bɔk a yat di ciaŋdɛ. Dee kɔ la ŋäc di ben rɛy cän ɛ yit a guɛlɛ kɛn a guɛlɛ kɛ bɛ go̱c a guɛlɛ go̱c a di u buŋ di babat mak ɔ cɔl u buŋ jiɛc mak ɔ cɔl. A guɛlɛ ba cuk go̱c la ri kuɔ̱ŋ ba cuk yee cuɔl. Cɔl ɛ kɛɛl dee kɛ bi cul cɔŋ ɣän. Kɛn a ben ruac Sudan al Gadim ɛ piööc kuan nut i̱ jiɛc. Ka naak wa. Ka naak wa bɔl a kɔk ɔ jäŋ. Wany ka bi cuɔl piööc kuan. Fɛrɛk mi piööc kuan ku lɔny ba ŋɔ bil pam. Ma ben a giɛɛr ɛmɛn a ben piööc kuan wuthieni. Kɛn a yɔl i̱ miri. Kɛn a naak wa Jiblen wa kɛ cul piööc kuan. Kɛn a naak cɔl i̱ Jiblen. Piööc kuan a di cuɔl i̱ yɛ. I̱ miri kɛ bi nyak i̱ buny. No. Faja yɛ bi thar yɛ kɛ mi yɛ mɛ cul a kacɛ a wa ba mɔ thɔn mi cɔl. Lanɛ piööc kuan guɔk a guɔk miri. Wula nyɔl a bil pam guɔk a guɔk miri. Ji̱ mɔk a näk cɔl ɛn kɛ pɛth ji̱ mi yik dɛ kaki. Gɛ ba mɔ thɔn ni mɔ jaŋ mɔ thɔn ni mɔ ŋɔŋ lual yak a cieŋ kɛ kith kɛ tuac. A lɛm cɔl a lɛm cɔl a tiek cɔl. Ba mɔ thɔn ni mɔk Ruwɛŋ a gɔɔk support kɛ gɔɔk ŋɔŋ lual yak support. Ba mɔ thɔn ni mɔk a kɔk a gɔɔk jamni tieŋ räŋ kɛ tɔk kɛni. So kɛ na wä mɛ gɔɔk study kɛ liny a gɔɔk a liny mac a gɔɔk a liny mi mier dhiɛɛdɛ. Kɛ lɔŋ cɔl a dɔk bä kiu ni tieŋ män. Gɛ nyi gɔc yinyi gɔc wi̱c jiaŋ a kɛl wi̱c nyi kɛ bi cuɔl räth. Yinyi gɔc wi̱c jiaŋ a kɛl wi̱c nyi kɛ bi cuɔl wä lɔny. A kuɔp ɛ gɔk a kuɔp mac ɛ gɔk a kiec ɛ wu ben cɔl ben a kiec ɛ yɛ a ben wu tɛk di ciaŋ wu tɛk ɛ yɛ. A yuɔŋ ɛ jäŋ di ciaŋ a bok wu jäŋ a pa daŋ di ciaŋ ba yan. Ya kɛ ya bi ji̱ mɔk da nyak ɛ jäŋ. Pɛn ji̱ mɔk da nyak ɛ miri lan yɛ ba miri. Wä lɔny ba miri ya ba cu kɛ dee nyak a miri wä lɔny ba miri. Wun ben wu cäŋ ka yupi wun wä kuny wä kuny wä kuny wä kiɛt a wen wä lɔny ya kiɛt a di wä lɔny ya nyak a leny mia. Leny mɛn a dhäl nyak ɛ cɔl. Leny mɛn a di nyak cɔl cɔl ca kueŋ. Mi leny mɛn a di cie wa muɔl a Malakal i̱ wet jiaŋ a bic thɔ. Ka luny ŋɛ wa piec kɛn a mɛn a näk jɛ a kui̱c i̱ wän. Ji̱ ca yek weth naak paan duŋ ganun. Na kɛ ji̱ näk kɛ wa thiɛw. Ka näk kɛ wa ka piec a kɛn i̱ wä naak a nua. Ka piec a kɛn i̱ wä naak a thukur ji̱ kɛn a näk kɛ a bun a miɛ. Ya nun gat mɛn. Kɛn a näk kɛ gaath miɛ guɔ a kɔl. Ya nun gat mɛn. Kɛn a näk kɛ wä kɛw. General mi jiɛc ya nun gat mɛn. Kä ya näk ji̱ mɔk a kiɛl ben. Gɛ dɔɔk i̱ thukur ji̱ di ciaŋ ka ben a guɛlɛk Malakal. Gɛ dɔɔk ya thukur ji̱ mɔk jäŋ a naak ji̱. So yɛ ba thukur ji̱. Yɛ ba jal bɔŋgɔ. Yɛ ba thukur ji̱. Yɛ ba niggas. Ay leny a duar yi̱k i̱ cä wek a gɛt. Ay nɔ dhan mɛn a naak ji̱ yi̱k in cä ka nyuth a gɛ thɛw. A luny a kɛth. A yɛ ba ji̱ mɔk a da a yi̱k di mucakɛl kɛ ji̱ mɔkni. Ji̱ mɔk a näk thɛw makɛ cä ka naak thɛw ji̱ mɔkni. Wä kɛ lɔŋ kɛ pek a piny kɛ cuɔl a SPLA-IO, SPLA-IO kɛ nyaka leny riɛk mi ciaar. Leny ŋɔ, leny a ba leny siasa. SPLA-IO yɛ buŋ leny kɛ miri, buŋ tarir, liŋ wä dɔ i̱ wä col mɔ jɛ, buŋ tarir mɔ guɔk SPLA-IO. SPLA-IO ka nyaka di ciaŋ ba kuɔp jaak mi kɛ mɛn a mak. Kɛ lɔŋ jaak mi kɔ gɔny di ciaŋ ma cɛ ka cip kɛ piny. Kɛ ja dɔɔk Islam. So kɛ lɔŋ i̱ ciɛth baŋ i̱ bɛ wä col yɛ mi kɔm kuɔp piny cɔl. No, no, no. Buŋ kuɔp piny cɔl ma kɔm i̱ ba kuɔp thiath ɛ nyak kuni. So kɛ lɔŋ ɛ ka bi col SPLA-IO ni wa kɛ näk jäŋ. Buŋ ɣɔn. Pɛl SPLA-IO ya kuɔth thiɔk ji̱ mɔk a näk. Mɔ thɔn mi jäŋ kɛ Malakal. Kɛ pɛl ji̱ mi wä kakɛ. Kɛ ba mɔ thɔn mi jäŋ. So nua yap kɛ yɔm mi näk kɛn. Nua kac kɛ mindi yap kɛ yɔm mi näk kɛ jäŋ. Wä yakɛ bi cuŋ kä nua kɔlɔn yɛ bɔ jal Nasir kä tiɛ mi nyal kä Nasir. Wä kɛ köp yɛ ba duŋ liɛl nyiman jäŋ ni muɔc kɛ pek fi Makal. Ca na di näk jaŋ fi Makal. Ji̱ mɔk yɛl i̱ mi̱i̱r wa cä ka naak mɔ thɔn mi cɔl cä ka naak yi̱kɛn mɔ thɔn mi nua cä ka naak yi̱kɛn mi̱i̱r ba wuɔr yi̱kɛn. Wa kɛ la kuɔp kɛn. Wa kɛ la kuɔp kɛn. Paa mɛ tɛk tɛk a gɔc yi̱ wun ka käk 84 u thɔ. Ka 84 u thɔ ka jiŋ u kiu ben u kuny yi̱ rara jɛ pɛy rara yi̱ dɛ go̱o̱k i̱ thɔl bi rɛc ŋɔt. Gin a dhäl i̱ guɔk i̱ cɔl a guɔk i̱ yɛ. A ben wi̱c ka bɔk i̱ yi̱ kɛ di cieŋ wi̱c ba nyual i̱ yi̱ kɛ ba guɔk a guɔk ŋan jal. A gɔk i̱ fɛmä tamam kɛ wi̱c anut. Kɛ ca ben bil i̱ luka. Cam da cuŋ, cam da cuŋ ki ka Fadaŋ mɛn a yɔl alini la de wä mi nɛŋ ki da rɔ thieni ɛ gɔk a tharɔ bɛ. A kɔ ɛ bil luk yɔ ŋuɛc di bat cuɛ. Kɛ na pɛw kɔm gɔl kɛ kuni. Ka 230 u thɔ. Ki ma fɔth ben. A bɔk i̱ yasa di. Leny ŋa̱n jal lan leny ku wäth yie wa wäth kuɔp thaakit. Ɛ dak kui̱c wä. Yi ba tiger. Yi cäth ka lam. Lam peth kuɔp mi cɔl a nyak yɛ. Lam nyak a kuɔp siasa. Yi ba da kɛt mi̱i̱ri kɛ beri Islam. Ka beni ka cɔl gɔɔc i̱ Agwelek gɔɔc i̱. Ko̱o̱p kɛ ya ket ka Agwelek yɛ ba ɛn diɛm. Agwelek a duat a ciet wä läm cɔl ba hak mi Agwelek ciet di läm cɔl kɔlɔŋ itɛk. Ba hak mi Agwelek ciet di läm cɔl kɔlɔŋ itɛk. Lakin Agwelek ba ciet di ka ba kuɔp piny cɔl. Agwelek ciet di kɛn Agwelek gɛ ba miri wi̱i̱ ba arka mi nyak miri. Yi ba dha mi SPLA-IO sɛ wi̱i̱ da nyak Agwelek. Ko̱o̱p kɛn wä nyak Agwelek wä ba miri wä ba cɔl. Kɔlɔŋ yi wut a tɛɛ puɔth cɔl cɛ ka kuany nu cɛ ŋa Agwelek. Buŋ cɔl mi lɔk. Lan ba miri kɛ miri kɛt. Lakin gini nyi kääl gɔ̱ny nɛ ka kääl kuɔp piny cɔl. Ka kääl kuɔp piny cɔl. Wä jiɛc nɛ ba jiɛc piny cɔl ciet wä wuɔth mier cɔl. Wu kuany nu kac gin. Lan Agwelek kɛ ber a wuɔth mier cɔl. Aŋɔ nyak ku col a ber a wuɔth mier cɔl. Just imagine a ciɛn yɛr kɛtha wä yɛr bia kä liny mia wa Agwelek dɛ gɔc yɛ. Yɛr a piɛwa. Leny mi na kɔm yɛ nyaka ka jaŋ a kɔn kɔlɔŋ kɛ näk kɛ cɔl. So yi ŋa̱n a kɔɔp ki kuɔp piny cɔl da̱a̱r yi gɔc jaŋ yi ba gɔc Agwelek. Kä lɛ wä maak Agwelek ɛnɛn. Yi ba kɛk ɛni. Kä jɛ nu duɔ̱ɔ̱k Agwelek gɔc mac jɛ kuni. Ay kɛnyɛ nu duɔ̱ɔ̱k Agwelek. Ba nim. Ba naak diaar. Ba kɛny gɔc jaŋ kuni. Kɛt ki jaŋ näk jaŋ. Näk jaŋ. I̱ ci ka yot cɔl i̱ kɔmɛ kuɔp piny cɔl. Lakin ka ben i̱ puɔth cɔl ka Agwelek gɔc i̱. Tɔr i̱ kuɔt wär wä. I̱ thɔw kalas. Piɛt mi na kɔm wi̱i̱ dee kɔmɛ kuɔp piny cɔl, buŋ kuɔp piny cɔl ma kɔm i̱. Buŋ Tiger ma kɔm kuɔp piny cɔl. Ɔla SPLA-IO ma kɔm kuɔp piny cɔl. Liny siasa nyak i̱ wun. Lanɛ jak mi Tiger ba lam a kɔl. Wä lam a kɔl nyak liny siasa. Da law. Jaŋ SPLA-IO ba Riɛk Macar. Riɛk Macar nyak liny siasa. Ba law. Lakin Agwelek buŋ liny law ma duat yikin ben a ber kɛ wuɔth mier cɔl. Ka cäth kɛ Salva Kiir di cäŋ ba allies u ba salam a guɔk yikin. Lakin ka ben di da ben mi nyak nyak kɛ cäth ka kɛ ba miri. Kɔp cɔl kɛ ji̱ mɔŋ ni ba miri kɛ lɔn. Agwelek ba miri wuni yee kuɔp a kɔm Agwelek kɛn kɛn ka kɛt wä kɛn wä kɛt kɛn kɛn ka ba kuɔp piny cɔl. Now buŋ kuɔp piny cɔl mi nyak yon wä nyak a siasa mi miri. Ba miri a mak jak mi wä jɔk ba jɔk SPLA-IO. Umuk a tam mɔk wä kuany yiken wä ciet kɛ wä Malakal ki tuac. Wäl mi Malakal a ben nyi kääl a yiwen a kap yiken. SPLA. Ma path mi many a ben nyi kääl a wän a kap yiken. Jam mɔ mi gin ni mɔ a kap yiken. Dee ba liny ni nyak yiwen liny siasa. Lan Agwelek ka cäth kɛ Salva Kiir, gɛ cäth Salva Kiir gɛ ba siasa, gɛ cäth a idara mi Salva Kiir, liny siasa nyak Salva Kiir, buŋ liny piny cɔl mi nyak Salva Kiir. So ka nyak ka Agwelek lem cɔl kɔp cɔl yɛ nyak Agwelek, Agwelek ba miri. Cɔl ku kop yi kɛnɛ Agwelek a gɔk official. Lem cɔl a dhal yi kɛ kal. Ben a kuɔm ni a dhal kɛ kɛ wä cɔl. Ni cɔl a ba nak wi̱c buɔ̱ny. Raŋ mu siasa dɔc. Ka ji̱ dit kɛ kuɔp. Ka yi luɔp wä kuɔp iliŋ. Lan ka dhali luɔp di yɛ wä dhiam ni ŋa̱n a math mɔk ni wä thin. Kuɔp i̱ ba liŋ kɛ nyi ben wäk de wala ya wä ba Tiger. O piny aŋɛ wä wä ca piny aŋɛ wä wä lany wä gɛ dhi aŋɛ wä wä lany kuɔp piny wä lany ka nɛn i̱ cɔl jiɛ cɔl ɛn ben jiɛ ca guɛlɛ gɛn yɔl piny cɔl ben. Mac wä gɔɔc piny cɔl di ciɛŋ gɛn nyak. Kä nyak leny lem cɔl ka wen buŋ dhaan mi Tiger ma gɔɔc mac ɔl dhaan mi SPLA-IO ma nyak jur ba guɛlɛ gɛ nyak jur. Ilɛ kuɔp ni wä yiëë di cɔl. Kɛ wi̱c i̱ kɛɛt i̱ bɔ thin. Amɛn a nut i̱ kal cɔl a wi̱c kɛ nɔk kɛ yiëë kuɔpni. Kɛn in da piny cɔl mɛn ɔ ŋɛɛ wä Agwelek. Ɔ Farɔm a kär, ɔ Lany a kär, ɔ mɛn a kär. Di ciaŋ a ben ɔ Lany Agwelek, ɔ Lany bi ciath naw. Ɔ Lany kui̱c i̱ ɔ Lany kal a Bilpam. Dibabir mɔk a kɔm wudɛ a wuk ɔ Lany dɛ ŋäc wun kɛ ba dibabir mɔk Bilpam. Ɔ Lany a kɛ Bilpam a thin ɔmur mi kɛ ba 13. Ay gi piny mɛn a guɔk Junub Sudan nisba mi kɛ nuk ɛni. Di ciaŋ a ben ɔ Lany a nyak kɛ liny daal a yut wen daal a bi ciath ka cikun. Amani. Ɔ Lany nu ben a bɔ lim ŋɔny thaket. Ɔ Lany a bi ciath ka cikun mi cɔl a ba amani. Nyagär. Ɔ Lany a ben a ba tajir. Ba kuɔp wun a naak ji̱ kuɔp wun nyɔt kɛ lam a kɔl. Ki kuɔp siasa dɛ. SPLA-DC. Wi̱c ji̱ mɔk a da̱a̱ rɛp di ciaŋ a dɔak Agwelek ŋɛw ba kuɔp wun a naak ji̱ a thum ji̱ lɛm cɔl di ciaŋ. Pagan Amum ku Yay Dɛŋ Ajak gɛ cuŋ ka miri gɛ ba SPLM. Wun nyɔt kɛ lam gɛ ba SPLA-DC. SPLA-DC wä kɔni kɛ ni Agwelek gin a cuɔl a SPLM mi Pagan Amum. Gɛ wä Yay Dɛŋ Ajak gɛ ba yi̱t kurasi lɛm cɔl. Gɛ ba lɛŋ lɛm cɔl. Ba sabab mɔk a ŋa̱a̱n yi̱k ba siasa mi kɛn. Wu siasa mɛn i̱ tuk yi̱k tamam. Wu SPLA buŋ ma lɛŋ lɛm cɔl. Ba SPLA-DC a lɛŋ. Pɛth kuɔp piny cɔl. Kuɔp ɛ naak wa cäth ba Tuac ti ciaŋ päth Kuɔp piny Cɔl. Ba siasa kam SPLA kɛɛt, SPLA DC kɛ SPLA IG. Ba Pagan ɛ nyäk ɛ lam. Wä nyɔɔt ɛ ba nimir nɛn mi kɔn. Mi lam. Wä yay kɛn ɛ cäth kä Pagan Amum. Cä lɔ duat wä yay kä Pagan Amum kä dɔk ɛ tuŋ SPLA wä cä la wä mi ka̱l ɛ lam. So kɛ ya naak wa kɛ na kɛt ɛ linya naak wa ya naak diaar wa cik naak ɛ sas wa dhoth a baŋ lam kɛ wa buɔkä. Ɛn Kuɔp ni ku weth wɛn ni ciaŋ Kuɔp ɛ kɔm wundaŋ rɛ ji̱ ba ji̱ mi weth kä pɛl anɛn weth rɛ. Kuɔp ɛ kɔm wundɛ kɛ ni dak kɛ dhiɛ Kuɔp lobu mal Kuɔp ba lobu thaat tiɛl kɛ na wun a kal gɔc. Pɛth wä nyɔt a näk ji̱ ti ciaŋ kɛ lam. Ki Pagan Amum ku yay Dɛŋ Ajak. Wä nyɔt ki lam ki Pagan Amum ku yay Dɛŋ Ajak. Ki jal duɔŋ Aduɔk Nyaba dee diɛ Aduɔk Nyaba ni yɛ buŋ tuŋ. Kalä benzin bäth. Bädäl kalä fi wä leny kɔ yɛl yɛ ma ba jal duɔŋ. Ka yut kɔ Pagan Amum kɛ jal nyak lam. Benzin bä nyi keth yɛ ku ca rɔ bäth. Ɛ yi buŋ jec ma näk dan. Ji̱ mɔk a näk Cɔl a kal wur mi̱eth Cɔl di ciaŋ SPLA wek kɛ jäŋ. Ba Pagan Amum kɛ wä yay ki lam a kɔl ku nyɔt. Ji̱ mɔk ni yɔl i̱ jak bä lɛk ben ɛnɛn kɛ lith gin a rac a gɔk Cɔl. Include jak Olony. A ben ca lɔk Olony. Olony a ben yiër a ŋi̱i̱c ŋän. Guɔ̱ɔ̱ŋni gɔɔ ci ka wi̱i̱ yɛn. Ka pɛ cööt kɛ nya yut wi̱i̱ ji̱ wä naak. Kɛ nya yut wi̱i̱ Cɔl ca yuɔk pi̱i̱c ka ji̱ näk jäŋ. Ji̱ näk SPLA ji̱ näk ka na riar. A cuɔl wä wär cuɔl mɔ ŋa ŋɔ yuɔk wun ma kɛ pɛ cööt. Kɛ nya wän pɛ cööt kɛn kä dee buɔl räth kä yik dee wi̱i̱ di pi̱i̱ wä räth kɔp yik lan ba räth Cɔl kɛ wä ka bɛ kɛt. Kɛ yik dee wi̱i̱ di pi̱i̱ buŋ pi̱i̱ ma wee yik räth mi nɛ nu dee yɛn cuɔl a räth kuɔ̱ŋ wä da̱a̱ puɔ̱t yet. Wä la nyɛ ci ka gɔɔc ɛ loth. Liŋ kuɔp ni dɔ̱ wi̱i̱ ji̱ mɔ kui̱ wä wä la nyɛ gɔɔc räth. Ki ba wä baŋ. Buŋ wä baŋ lam Cɔl mɔ kɔk kuɔp piny. Piny ni yan a ba räth. Piny ni wä cam yi. Kɔ lany kɔ ciɛt yi. Räth kuɔ̱ŋ mɛn. I̱ buŋ leny mi kel. I̱ guɔ̱n piny ni ba piny ŋɔn. Wä lany peth kuany räth. A ko̱o̱p wä lany kɛ yuk kɛl wee. Räth ba räth Cɔl. Piny ba piny Cɔl. I̱ jakɛ kɛt. Kuɔp räth i̱ ci ka piɛm wä lany a kɛt a leny di ciɛm. A ben Cɔl tɛk di ciɛm. La räth ba yiëë kɛ ru ji̱ kɛ bi nyak ba räth cɛth ka lam, räth cɛth ka lam, lam a kɔl. Lam a kɔl gɛ cɛth ka räth dede. Liŋ kuɔm ni dɔ̱ wi̱cɔl kɛ wä dɔ̱ gul ŋi̱ny mɛ ta̱a̱nɛ. Diktor Lam Akol la cɛth ka räth dede. Gɛn a guɔk räth ɛn a guɔk salam mi lam. 97. Gɛn a kɛt kɛ SPLA Cɔl mɔk a näk lam Cɔl a näk a lam gɛ räth kuɔ̱ŋ. Ay dha min a cuŋ kɛ SPLA a mär kɔn kuc gɛ näk räth kuɔ̱ŋ gɛ lam. Ɛ räth kuɔ̱ŋ gɔk a dhut mi SPLA gɛ lam. A bek kä män di ciaŋ. Ba lɔŋ a lɔk räth kuɔ̱ŋ i̱ gɔn a cuŋ kɛ lɔny. Ben a män gɛ lam di ciaŋ. Räth kuɔ̱ŋ gɛ lam gɛn a cäth kɛ jɛ kiɛl. A kɛt ki Pagan Amum. Ku yay Dɛŋ Ajak. Ku yay Dɛŋ Ajak gɛ Pagan Amum gɛ a tuŋ SPLA. Lam Akol gɛ räth kuɔ̱ŋ gɛ a tuŋ kiɛl. I̱ dha minɛ min 93. I̱ dha minɛ tuk dhɔk gɛ thaak kɛ ti kuɔp SPLA lam Cɔl i̱ ci ka naak räth kuɔ̱ŋ ɔ i̱ ci ka naak lam. A lam gɛ räth kuɔ̱ŋ a cäth. Sabab min a naak räth a yäŋdɛ räth a yäŋ a näk a lam. Räth a yäŋ a minɛ di kuɔ yɔ ma di kuɔ jiɛc liŋ kuɔp ni dɔc. Räth a yäŋ di kuɔ min ma di kuɔ jiɛc Cɔl. A can räth kuɔ̱ŋ kä räth kuɔ̱ŋ a käl a lam. Lam mɛ kɛɛt ba jiɛc Cɔl lɛm Cɔl. Jiɛc ciɛɛr ɛ wä ben mär kɔn a näk yɛ a wäth jak a ciɛt yɛ. Jiɛc Cɔl a dɔŋ cɛ ŋuan a kɛn a kuny a juɔk. Räth a yäŋ ba dhaam ɔ bä col päth dhaam mɛ nyi ŋɛɛl päth dhaam mɛ nyi dhɔk nyi ŋut law. A cuŋ ɔ bä col kɛ nya dhäl liŋ kuɔp lam. A naak i̱ lam. Wä räth kuɔ̱ŋ käl i̱ law mɛn wä gɔɔk ɛ gɔn. A kä räth kuɔ̱ŋ, räth kuɔ̱ŋ kɛ nya ben ɛ thawali. A gɔɔk ɛ lam kuɔ̱ŋ mɛ tɛk. Ka kɛ käp ŋi̱ny. Ŋi̱ny ɛ kuany i̱ kɛn i̱ buɔ̱ny ŋi̱ny salam. Mɛn a guɔk kɛ picɔt. Gɛ paŋ a lam gɛ räth. Räth a gɔɔk i̱ wä di ciaŋ cɛ ma dam mi SPLA ji̱ ca kudow. Räth mi ni ɛ näk Cɔl gɛ lamdɛ. Ɛ gɛ ket kɛ ni Cɔl ku kɛ tuŋ SPLA kulkul. SPLA mɛn a cam a yi̱k di ciaŋ Juba. Ba SPLA ma nak ji̱ räth kuɔ̱ŋ kɛ lam. Ji̱ kui̱ yɛ buk kuɔm rac. Ji̱ mɔkɔ yɛ jak bä lɛk ben nɛ buŋ piny ma kuɔk ma rac kɛ biɛ cuak, kɛ biɛ cuak Cɔl bäth. Ba lam ku nyɔt kä räth kuɔ̱ŋ a nak Cɔl. SPLA bany yi̱k in mɛn a yuc cu lɔ ka dhɔk i̱ tuk i̱ lam Cɔl kɛ kuɔp SPLA mi Gäräŋ. Yi thɔk kalas yi nak räth kuɔ̱ŋ yi nak lam yi nak ku nyɔt. Kɛ na luny liith ya Pagan dhedɛ SPLA rac. A naak Cɔl kɛn ji̱ dhoth kɛ baŋ räth kuɔ̱ŋ, ji̱ dhoth kɛ baŋ lam, ji̱ dhoth kɛ baŋ wä nyɔt. A ben lɛ ji̱ nyɔk tɔk di ciaŋ a tur kɔmɛn. SPLA mɛni. Kä diɛ kɛn a lɛŋ lɛŋ a cɛrɛ. Ɛ lam a ben ɛ cuŋ dhut mi SPLA. Waka bɛ kal puɔth ɛ wäk. Buŋ dha mɛni cuŋ dhut mi SPLA. Lan waka bi nyak buny. Lakin lam cuŋ cuŋ mi tɛk gɛ cɔl. Cɔl a wum ŋɛɛ wä lam kalas. Wi̱c cɔl a wum paŋ kalas. I̱ cuŋ SPLA ris lam kɛɛt ba jak. Lam kɛɛt a gok SPLA cɔl ɛ Junub Sudan. Kuɔm ni ɛ nak wathɛ dee kuɔm SPLA. So ka duɔk di ciaŋ kɛ a roth kuɔŋ i̱ cɛ ma kɛn a ba SPLA wä la nyɛn a ba dha mɛn a rac. Ya ŋäŋ. Ka duɔk di ciaŋ kɛ a roth kuɔŋ kɛ a lam cɛ ma kɛ a wä nyɔt cɛ ma kɛn a cuŋ miri. Ji̱ mɔk a bany SPLA wä. Ji̱ mɔk a nak cɔl kɛ ba kuɔm SPLA wä. Rɔk ba dɔc. Nyi piec i̱ kɛɛl kɛn a ŋɔc cuak tiɛŋ piny duac mɔk a yɛw. Räth kɛ lam. Wä ba lam ɛn a näk Alfred, a näk Räth Oyaŋ. Räth Oyaŋ di kur a jiɛ cɔl. Lan buŋ jiɛc mɛk mi nu kɛc mɛk. Puɔth cɔl ben ɛ dɔŋ ɛ yɔ cieŋ lam. Ni mi ka ben rak bɛ lɛk di ciaŋ. Wä guɛ lɛk di ciaŋ kɛ lɔŋ duaar a guɛ lɛk Räth Kuɔŋ ci ka nak yi̱k i̱ ciaŋ kɛl. Bi räŋ ki̱n a guɔk lam. A guɛ lɛk di ciaŋ kɛ lɔŋ luth i̱ gi̱k ɛ cuɔl a kɛn ɛ bi ka̱n kä Räth mɛk. Räth mɛn ci ka ka̱l a guɛ lɛk dhuk. Lan a tɛɛk ɛ läm cɔl ben ba mi a guɛ lɛk. Räth ci ka cuɔl kä bi ciöör wa wän Räth bi ciöör Räth ci ka kɔc kɛ mac ci ka nak yi̱k in. Wä ci ka yi̱k in a näk a Kuɔŋ cɔl. Wä dhuk kɛ ca ka̱n Räth mɛn a duaar yi̱k in. Bi räŋ ki̱n a guɔk lam. Räth Oyaŋ ɛ näk yi̱k in. Räth Kuɔŋ ka̱l yi̱k in, Räth Kuɔŋ mɛn bi guɔk in. Lan a lith yi̱k in, Räth Oyaŋ ba gɔɔk in. Wä kɛn a ben Räth Kuɔŋ di a gɔɔk in. Salam ki ŋɔ ben, ki ŋi̱ny ki ŋɔ ben da̱a̱rɛ, jiɛ kär ki ŋɔ ben. Gi̱n a cuak lam kä Räth Kuɔŋ di ciaŋ dee a dhäl liŋ cɔl ba kuɔm mɔnɛ mɔnɛ gec cɛ dɛ kɛ jɛ kɛl. Kɛn a li̱i̱th i̱ Räth Kuɔŋ kɛn kɛ lath a guɛlɛ kɛ tɛŋ lam, lam a nyɔn. Ba mɛn wä näk a lam. A gään wee i̱ a guɛlɛk di ciaŋ. Räth Kuɔŋ päth waat a guɛlɛk kulukul. Räth Kuɔŋ ba duun mi ruaat mi a guɛlɛk. A guɛlɛk a nyak a leny di ciaŋ kä ba nyak a permission mi Räth Kuɔŋ. Bɛ dee ŋäŋ ji̱ di ciaŋ, Räth Kuɔŋ di ciaŋ bä däl. Ɛn a kɔp wä thieen i̱ bi wä lɔny Juba. Wä lɔny a pa̱ny wä li̱th Räth Kuɔŋ. Kɛn i̱ ben a yɛ ciɛn i̱ Mathar, wä lɔny a pa̱ny wä li̱th Mathar ka pa̱r Räth Kuɔŋ. Aŋɔ Räth Kuɔŋ nyi pa̱r a jur. Kɛn i̱ kɛn i̱ gidam kiɛn i̱ ciɛn i̱ kɛn i̱ ba ciɛth kulɔny. Wut ɛ ba pi̱th i̱ wut Räth Kuɔŋ ciɛth a di kɛn i̱ Juba ba ciɛth kulɔny. Wä lɔny i̱ ciɛn kɛn i̱ ben i̱ Juba bi kɛn i̱ jam wä lɔny gɔt i̱ guɔk i̱ jam a guɛlɛk lan kɛ ba jam cɔl. Räth Kuɔŋ a ciɛth kɛn i̱ kɛn i̱ Salva Kiir. Aŋɔ kɔm Räth Kuɔŋ i̱ Juba di ciaŋ. Päth kuɔp lɛn. Kɛn i̱ Salva Kiir ci ka lɛn. Da kuɔp piny cɔl mɛ kɔm Räth Kuɔŋ. Lan mun kuɔp piny cɔl mɛn wä Räth Kuɔŋ asasan. Sabab mɛn a ciɛth Räth Kuɔŋ di ciaŋ ka guɛlɛk bäth ba kɛc gɔɔ dhi̱ŋ kalas. I̱ kɛ cuak ɛ lam, wä ba mi näk ɛ lam. So, ber tim a guɛlɛk, buŋ dha mi nyuali, ni mi ka kur pi cɔt di ciaŋ, ɛ Räth Kuɔŋ ber a Juba, ki duaar a däk duaar a ŋuɛn, pi cɔt kur a guɛlɛk. Bi na kɛn a mar Räth Kuɔŋ bäth.